Helo, a chroeso i sesiwn Carlam Cymru. Yn y sesiwn heddi, byddaf yn gweithio trwy papur 1-3 o 2022, a byddaf yn gweithio o cwestiwn 1 ymlaen. Os ewch chi i'r wefan e-sgol Cymru, beth byddwch chi'n gweld yw nifer o sesiynau ar gyfer y cwrs lefel A Mathemateg yn cynnwys lot o sgiliau sydd yn ymddangos yn y papur 1-3. Felly, yn y sesiwn heddi, byddwn gweithio trwy'r cwestiynau, ac ar unrhyw adeg mae croeso i chi gwasgu pause, a cymryd yr amser i weithio'r cwestiwn yna i bannol, wedyn dod nôl i edrych ar atebion. Mae'n croeso i chi edrych ar y techneg arholiad i weld sut i amseru hunan chi wrth i chi fynd o gwestiwn i gwestiwn. Ac hefyd, os chi'n edrych ar unrhyw cwestiwn chi'n cael trafferth, croeso i chi ewch i'r e-sgol mwyn gweld os mae sesiwn yn mynd dros y techneg penodol. Os chi'n gweld bod yna diffyg sesiwn am y cwestiwn penodol, croeso chi cysylltu gyda e-sgol mwyn gofyn am y dyfodol, testunau byddwch chi'n hoffi weld yn y sesiynau yn y dyfodol. Felly, i ddechrau, beth chi'n gallu gweld yw'r nifer y sesiynau sydd yna yn barod, sydd yn mynd dros nifer o rhannau gwahanol o 1-3 ac hefyd 1-4 mathemateg. Fi wedi ychwanegu'r link i sicrhau bod chi'n ymwybodol o'r manyleb a popeth dylech chi deall ar gyfer llwyddiant yn eich papur yn y haf sydd yn dod lan. Felly, i ddechrau, 1-3. Mae 1-3 yn papur 2 awr 30 munud o hyd. Mae'n cymryd lot o amser i gyrraedd y 120 marc, felly mae'n bwysig bod chi'n cymryd ofal o'r amser, bod chi'n deall pwysigrwydd o darllen y cwestiwn yn llawn cyn neud y syth mewn i'r cwestiwn, bod chi'n deall gyda'r llyfryn ateb 16 tudalen bod chi'n labelu'r rhif y cwestiwn pob tro, a ysgrifennwch os ti'n ar ran A, B neu C, ac sicrhau bod chi'n defnyddio'r cyfrifiannau a'r llyfryn fformulau i helpu chi os oes angen ar y cwestiwn penodol. Y peth mwyaf bwysig i fi i atgoffa chi yw mae rhaid i chi ddangos eich dull mathemategol wrth i chi ateb cwestiynau. Mae'n hollol bwysig bod chi ddim yn neidio syth i ateb trwy ddefnyddio'r cyfrifiannau a defnyddio'r ateb olaf fel y dechrau'r canol a'r diweddglo ateb estynedig, oherwydd bod chi ddim yn codi'r marciau trwy dangos y dull mathemategol, trwy defnyddio'r dulliau chi mae rhaid i chi ddangos. Felly, yn gyntaf, ni'n gallu dechrau gyda cwestiwn 1 o 2022, cwestiwn sydd yn gwerth 6 marc, ac does dim lot i ddarllen i ddechrau'r cwestiwn hwn. Mae'r cwestiwn yn gofyn i ni i datrys yr hyfaliad 6 sec-sgwerd x minus 8 yn hafel i tan x ar gyfer yr amrediad rhwng 0 gradd i 360 gradd. Felly, os ni'n gweld cwestiwn fel hyn, rhaid ni atgoffa ei hunan ni am yr hafaliadau ni'n cyfarwydd gyda ar gyfer sec-sgwerd ac tan x. Mae'n amlwg bod lot ohoni ni gallu adalw erbyn hyn bod gwerth tan x yn sin dros cos, ond does dim termau sin a cos fan hyn, felly mae rhaid ni adalw'r hyfaliad ar gyfer sec-sgwerd x yn hafel i 1 plus tan sgwerd x. Felly gobeithio trwy'r sesiynau adolygu bod chi wedi wneud post-it nhw a chi wedi dod i adalw hwn yn eitha syml. So felly sgil mathemategol ni yn gyntaf yw'r sgil o adalw'r hyfaliad ni nawr gallu mewnbynnu a ddangos bod ni gallu defnyddio'r ffaith bod sec-sgwerd x yn hafel i 1 plus tan x. Felly'r cam gyntaf nawr yw mewnbynnu yn lle ysgwennu'r sec-sgwerd yw 1 plus tan sgwerd x minus 8 yn hafel i tan x. Os ni'n ceisio ddatrys yr hafaliad hyn, ni'n ceisio darganfod gwerth ar gyfer x. Felly'r camau cyffredin fan hyn yw agor cronfachau i cael 6 plus 6 tan sgwerd x minus 8 minus tan x yn fod yn hafel i 0.
Ni gallu symleiddio hyn I fod yn 6 tan sgwerd x minus tan x minus 2 yn hafel I 0. Y reswm tu ôl I hyn yw ni nawr yn gobeithio gallu gweld bod ni wedi ysgrifennu'r hyfaliad yn y ffurf ax wedi sgwario plus bx plus c yn hafel I 0. Felly mae ffurf amlwg gyda ni. Ni'n gallu ddatrys pethau fel hyn trwy naill defnyddio'r hyfaliad neu ceisio roi hyn mewn I cronfachau. Os ni'n rhoi hyn mewn I cronfachau, am y tro bydd y cronfachau ni o'r ffurf a tan x plus rhif b c tan x plus d. Lle mae gwerthoedd a c yn lluosi I roi rhif o 6. Croeso I nhw fod yn 6 ag 1 neu 2 a 3. Yn yr un modd mae b a d yn lluosi I roi gwerth o -2. Felly ni gallu ddatrys hyn trwy roi gwerthoedd mewn fel 3 tan x ac 2 tan x mwyn lluosi allan I cael gwerthoedd o -2 plus 1. I gyd yn hafal I 0. Felly, os mae hyn yn wir, beth ni nawr gallu wneud yw ddarganfod gwerth ar gyfer tan x. A mae 2 werth gyda ni. Os ni'n gweld fan hyn, mae tan x yn mynd I bod yn hafal I nid -2 oherwydd y symudiad fan hyn, y 2 dros 3, neu mae tan x yn mynd I bod yn hafal I nid plus 1, ond -1 dros 2. Felly, gwerthoedd fel hyn, ni nawr gallu ddatrys gwerthoedd ar gyfer x. Felly, mae x yn mynd I bod yn tan I -1 o'r atebion naill -1 dros 2 neu 2 dros 3. Felly mae'r gwerth gyntaf ar gyfer x yw -26.57 gradd, ac mae'r gwerth gyntaf ar gyfer y 2 dros 3 yn 33.69. Felly, os ni'n edrych ar rein, pa gwerthoedd sydd rhwng 0 a 360, yr unig gwerthoedd allan o'r ddau gyntaf yw 33.69. Felly, beth ni gallu wneud nawr yw cofio beth mae rhaid ni wneud trwy adio gwerth hyn I 180 mwyn cael y term nesaf. A mae 180 adio -26.57 yn hafal I 153.43 gradd. Ac yn yr un modd, mae'r 33.69 adio 180 yn hafal I 213.69 gradd. Ni gallu ystyried eto ydy'r gwerthoedd hyn rhwng 0 a 360. A ni'n gweld bod hyn yn wir, felly hwn yw'r term nesaf ac hwn yw term arall hefyd. Oes modd I ni ystyried werth arall ar hyd hwn. Felly'r 180 adio'r -26.57 yn rhoi gwerth llai na 180. Os ni'n mynd cam ychwanegol yn mynd I 360 adio -26.57, bydd ateb o 333.43. Felly, mae hyn hefyd yn datrysiad i'r hyfaliad o 333.43. Felly, o'r cwestiwn hyn sydd gwerth 6 marc, ni wedi adalw sgil ar hyfaliad ar gyfer sec sgwed. Ni wedi aildrefnu ac ysgrifennu yn y ffurf ar gyfer ax sgwed plus bx plus c yn hafal I 0. Ni wedi
datrys 2 gwerth gwahanol gyfer x, a ni wedi adalw ar ffaith bod ni'n gallu newid gwerthoedd rhwng 0 i 360 i ddatrys y 4 gwerth sydd yn bodoli. Ar gyfer cwestiwn 2, mae'r cwestiwn yn gofyn i ni i differu 2 ffwythiant gwahanol. Felly, os ni'n edrych fan hyn, mae 3 marc a 2 marc ar gael. Rhan A, rhan B. Ar gyfer rhan A, mae'n gofyn i ni differu'r ffwythiant x i bwyr 3 ln 5x. Felly, beth sydd gen ni fan hyn yw ffwythiant f of x sydd gyda 2 term x gwahanol. Felly, os mae taflen adolygu gyda chi, neu'r taflenni neu poster i chi wneud, mae'n rhaid i chi atgoffa eich hunan am sut i wneud y reol y lluoswm fan hyn. So felly adalw sut i differu ffwythiannau fel hyn, a gobeithio bod chi'n cofio, neu os chi heb cofio, ni'n gallu edrych lan ar gyfer y reol y lluoswm. Hynny yw, os fi'n ysgrifennu lawr gair wrth gair, mae dx fan hyn ar gyfer 2 term i bedol fi. Yn y tro hyn, i bedol yw x i pwyr 3, mae'r ffwythiant fi yn ln 5x. Beth bydd disgwyl i ni wneud yw cadw term gyntaf, ond differu'r gwerth dv dx, adio v du dx. Mae taflenni adolygu chi neu yn eich gwersi, yn eich ysgolion chi, falle chi wedi dysgu hyn mewn techneg gwahanol neu chi'n ysgrifennu'r f, x ac g of x, a chi'n ysgrifennu'r f prime x ac g prime ar gyfer x. Ond yn un modd, yr un peth i'n wneud, ond gyda nodiant gwahanol. Felly, ar gyfer A, beth ych chi'n wneud yn gyntaf, ni'n gallu cadw'r x i pwyr 3 fel mai, ond beth bydd rhaid ni'n wneud yw differu'r gwerth ar gyfer ln 5x. A peth ni'n gallu cofio yw, mae ln 5x ni'n gallu ysgrifennu fel 1 dros x, neu os ni'n differu hyn, bydd ni'n cael 5 dros 5x. Felly, mae'r dv dx ni, neu'r g prime x ni, yn 5 dros 5x. Yn yr ail hanner, beth sydd gen ni yw'r v, felly'r term ln 5x yn aros fel mai, ond bydd y x i pwyr 3 tro hyn yn cael ei differu, felly beth sydd gen ni yw 3x i pwyr 2. Felly ni wedi differu hyn mewn perthynas ar x, ac nawr y peth olaf mae rhaid ni wneud yw oes modd i ni symleiddio aildrefnu ac ysgrifennu hwn yn ffurf hawsach i ddarllen. Felly beth sydd gen ni yw dy dx yn hafel i'r 5 dros 5 yn hafel i 1, x i pwyr 3 dros x i bwyr 1 yn hafel i x wedi sgwario, plus 3 x wedi sgwario ln 5x. Felly, cam olaf, symleiddio dy dx yn hafel i, os ni'n casglu term tebyg o x wedi sgwario, beth sydd gen ni yw 1 plus 3 ln 5x. So, 3 marc fan hyn. Marcau mwyaf bwysig, falle i adalw'r syniad naillau'r termau UVs am y reol y lluoswm. Ac wedyn, jyst gweithredu'r pethau chi wedi dysgu o blaen, sef differu x i bwyr neu differu ln x gan gofio beth yw'r techneg o 1 dros 5x ar gyfer ln x. Felly, rhan B, beth ych chi gweld yw 2 marc sydd ar gael fan hyn. Mae'r ffwythiant o'r ffurf x plus cos 3x i bwyr 4.
Felly, nid reol lluos mewn hyn, not a product rule, ond reol chain neu reol cadwyn sydd gyda ni. Mae cwbl o ffyrdd o weld y reol cadwyn, dibynnu ar beth chi'n gweld trwy dysgu yn ysgol neu'r coleg, felly chi'n naill ai gweld dy, dx yn hafel i dy, du, lluosia du, dx, neu chi wedi dysgu'r ffurf o os mae ffwythiant fan hyn, sef f of x i pŵer n, ni gallu ysgrifennu bod dy dx yn mynd i bod yn hafel i n f of x n minus 1 lluosi gyda'r f prime x. Felly beth ni'n gallu gweld yw dwy ffordd o wneud hyn. Yn yr achos hyn, os ni'n ceisio symleiddio beth sydd o flaen ni, ni'n gallu gweld bod x plus cos 3x i 1 pŵer, sef n. Felly beth sydd gyda ni yw fx yn hafel i x plus cos 3x, ac mae gwerth n yn hafel i 4. Felly i fi, mae'n lot hawsach os ni'n edrych ar y ffurf hyn, ond mae croeso i chi defnyddio'r reol gadwyn fel hyn hefyd, a fi chi'n dod i'r un ateb. Felly os mae hyn yn wir, beth ych chi'n neud? Mae dy dx yn hafel i term gyntaf, felly'r 4, f of x n minus 1. Felly mae rhaid ni ysgrifennu'r x plus cos 3x i pŵer n minus 1, felly 3. Ac mae rhaid i ni roi lawr gwerth f prime x. Hynny yw, oes modd i ni diffeiri'r term hyn mwyn ysgrifennu lawr. Felly x, diffeiri x yn 1, mae'r cos 3x yn mynd i fod yn minus sin 3x gyda'r gwerth 3 o flan. Felly ni gallu ysgrifennu mewn cronfachau fan hyn, 1 minus 3 sin 3x. Felly, os ni'n edrych fan hyn, ni wedi gweld gwerth n yn hafel i 4, mae gwerth fx n to minus 1, felly mae'r termau yn hafel x plus cos, sicrhau bod y 3 yn amlwg i weld, 3x i pŵer 4 minus 1, felly 3, ac mae'r term olaf yw a ni wedi diffeiri'r ffwythiau yn gywir, x fan hyn i 1, cos i minus sin, gallu bod yn werthfawr i roi'r cronfachau a'r minus sign fan hyn i atgoffa hunan, neu weithiau bych chi'n gwneud camsyniad ac anghofio roi e mewn fan hyn. Felly, symud ymlaen i cwestiwn 3. Cwestiwn 3, beth sydd gyda ni yw 4 marc fan hyn. Mae diagram isod yn dangos uwch olwg o'r patio mae Eric eisiau ei adeiladu. Felly beth sydd gyda ni yw siap, mae tardd pwynt gyda ni. Mae'r hyd o C, heb cael ei ysgrifennu lawr, ond mae hyd a B gyda ni. Ni'n gallu gweld bod triongl, ongl sgwar. Mae ongl gyda ni ar gyfer y sector fan hyn. Ac mae'r cwestiwn yn dweud, mae'r waliau o A ac o C yn perpendicular. Felly eto ongl sgwar fan hyn. Hyd y llinell syth a B yw 4 metr, ac mae'n perpendicular i o A, felly ni wedi labelu. Mae'r siap o B, C yn sector, fan hyn, so mae siap hwn yn sector, felly ni'n gallu defnyddio'r hyfaliad ar gyfer sector. Os ni'n cofio, ni'n gallu adalw'r sut i ddatrys arwynebedd
neu'r ongl mewn sector. Mae siap o BC yw'r sector o'r canol O gyda radius o hyd o C neu o B. Mae'r ongl BOC yn pi dros 3 rads, so radians, felly bod yn ofalus os ni'n mewn i'r cyfrifiannell, ac cyfrifwch arwynebedd y patio O a BC. Felly, mae'r cwestiwn hyn yn gofyn i ni darganfod arwynebedd, 4 marc. Os ni'n edrych ar y siapau sydd amlwg, mae trawstoriad fan hyn o O i B, sydd yn torri hwn mewn i triongl ongl sgwâr ac sector. Felly mae 2 rhan i cwestiwn fel hyn. Oes modd i ni ddatrys y hyd mwyn cael yr arwynebedd y triongl, ac yn yr un modd, oes modd i ni ddatrys y radius mwyn cyfrifwch arwynebedd y sector. Felly, os ni'n ceisio symleiddio beth sydd o flaen ni gallu edrych fan hyn, mae triongl ongl sgwâr yw gallu bod y lle mwyaf amlwg i ddechrau, sef A, B ac O. Os ni'n ceisio edrych oes unrhyw onglau gyda ni, mae'r ongl mwyaf amlwg yw'r ongl sgwâr, ond hefyd mae'r ongl fan hyn yn ongl sgwâr. Felly, os ni'n ystyried yr holl ongl mewn cylch, sef 2 pi, mae'r ongl sgwâr sydd wedi cael ei labelu fan hyn mae'r ongl sgwâr yn mynd i fod yn hafal i pi dros 2. Felly, mae'r ongl ni'n chwilio am fan hyn yw nid pi dros 2, ond pi dros 2 minus pi dros 3. Felly, os ni'n mynd i diagram ni, beth ni'n gweld pi dros 2 minus pi dros 3 yn hafal i pi dros 6. Felly, mae ongl gyda ni, mae'r hyd o 4 metr fan hyn, sef y cyferbyn neu'r opposite. Mae'r agos gyda ni, ac mae'r hypotenuse yn rhywbeth ni'n gallu darganfod. Felly, cwestiwn fel hyn, pa gwerthoedd oes angen i ni ddarganfod? Wel, mwyn cyfrifo'r arwynebedd, cofiwch bydd angen y uchder ac sail, felly'r agos, ac hefyd bydd disgwyl i ni ddatrys y radius mwyn ddefnyddio ar gyfer y sector. Felly, os ni'n edrych, mae'r hypotenuse ni'n gallu cyfrifo trwy'r O dros H, felly atgof fan hyn ar gyfer real soccer tower. Felly, ni gallu ysgrifennu hwn lawr. Mae'n amlwg wedyn, bydd rhaid ni defnyddio'r gwerth O pob tro. Felly, ni'n mynd i defnyddio'r sin ac tan, a ni'n gallu neidio syth mewn. Mae'r sin i'r ongl pi dros 6 yn hafal i 4 dros y gwerth H. Ac hefyd mae tan pi dros 6 yn hafal i 4 dros agos. Felly mae'r hypotenuse yn mynd i fod yn hafal i 4 rannu gyda sin pi dros 6. Ac bydd yr agos yn hafal i 4 dros tan pi dros 6. Felly ni gallu ysgrifennu hwn mas. Mae'r hypotenuse hyn, neu'r radius, mae'r gwerth y radius ar gyfer sin yn mynd i bod yn 8 metr, ac bydd yr agos yn hafal i 4 ail isaf 3 metr. Felly, os ni'n ystyried beth ni wedi darganfod hyd at nawr, beth sydd gyda ni nawr yw'r digon o wybodaeth mwyn
cyfrifo'r arwynebedd y triongl. Hynny yw, os ni nawr yn gwybod 4 ail isradd 3, ni deall sut i ddarganfod yr arwynebedd y triongl. Felly, os ni moyn yr arwynebedd y triongl A o B, sef y triongl hwn, mae'r gwerth 4 ac mae'r gwerth 4 ail isradd 3 gyda ni. Beth mae rhaid ni cofio yw'r mae'r arwynebedd triongl yn hafal I sail llosi gyda uchder rhannu gyda 2. Felly 4 llosi gyda 4 ail isradd 3 rhannu gyda 2 yn mynd I bod yn hafal I 8 ail isradd 3 metr wedi sgwario oherwydd ni wedi cyfrifo arwynebedd. Os ni'n ystyried y sector sydd gennym ni fan hyn nawr, lle mae'r radius yn 8 ac mae'r ongl yn hafal I pi dros 3, mae modd cyfrifo'r arwynebedd sector os ni'n adalw yr hyfaliad hanner ar wedi sgwario llosi gyda'r ongl mewn radians. Felly, hanner 8 wedi sgwario llosi gyda pi dros 3 yn hafal I 32 pi dros 3 metr wedi sgwario. Felly, mae 2 arwynebedd gyda ni. Ni'n gallu cyfuno nhw trwy adio'r gwerthoedd mwyn orffen y cwestiwn. Felly, mae'r arwynebedd y patio, os ni'n ysgrifennu'r holl peth lawr I sicrhau bod y camau yn glir, arwynebedd y patio yn hafal I 8 ail isradd 3, adio 32 pi dros 3, sydd yn hafal I 47.37 metr sgwar. Felly, os ti'n mynd nôl slaid, beth ni'n gallu gweld, mae 4 marc fan hyn. Sgiliau ni wedi defnyddio yw'r sut I ddatrys arwynebedd triongl ongl sgwar, arwynebedd sector, adalwr gwerth onglau cylch ac chwarter cylch mewn graddau ac radians, ac y sgil Socotoa neu defnyddio trig I ateb y cwestiwn mwyn cael gwerth arwynebedd patio. Mae cwestiwn 4 yn gofyn I ni I adalwr swm I anfeidredd. Felly os ni'n gweld 6 marc, sef 5% y papur, swm I anfeidredd cyfres geometrig sydd ar term cyntaf A a'r cymhareb cyffredin R yw 120. Felly, os ni'n adalw'r diffiniad ar gyfer swm I anfeidredd, bydd ni'n cofio bod y ffordd I ysgrifennu allan yw A rhannu gyda 1 minus A. Felly, beth maen nhw'n dweud I ni yw mae un cyfres geometreg, mae'r swm I anfeidredd yn 120, yn haflu A dros 1 minus A. Mae'r swm I anfeidredd cyfres geometrig arall sydd gyda'r un term A a cymhareb cyffredin o 4R wedi sgwario yw 112 ac hanner. Felly, mae'r swm I anfeidredd arall, mae'r ateb yn 112 ac hanner, ond tro hyn, A dros 1 minus 4R wedi sgwario. Felly, cwestiynau fel hyn, beth ni'n anelu at yw datrys gwerthoedd ar gyfer R a gwerthoedd ar gyfer A. Felly, os ni'n edrych ar y falu sydd gennym ni, mae'r A yn hafal, ond mae gwerthoedd ar gyfer R ac R wedi sgwario. Felly, cwestiynau fel hyn
y patrwm ni'n chwilio am, oes modd i ni cyfuno neu aildrefnu mwyn cyfrifo hafaliad o'r ffurf ax² plus bx plus rhyw gwerth yn haflu 0. Wedyn bydd modd i ni datrys dau gwerth posib ar gyfer r, a wedyn gweithio nôl ar gyfer a. Felly'r ffordd hawsach i wneud hyn yw, os ni'n chwilio am gwerth ar gyfer r, oes modd ysgrifennu'r ddau hafaliad yn nhermau a. Hynny yw, mae a yn haflu 120 1 minus a, neu mae a yn haflu 112.5 1 minus 4 r wedi sgwario. Felly beth ni nawr gallu gwneud, ni'n gallu gosod a i fod yn haflu a, a ni'n gallu cyfuno'r hafaliad i cael popeth yn nhermau r yn unig. Felly 120 minus 120 r yn hafal i 112.5 1 minus 4 r wedi sgwario. Os ni'n agor y cronfachau yn yr un cam i gadw digon o le i ysgrifennu, 112.5 minus 450 r wedi sgwario. Mae modd i ni nawr aildrefnu i un ochr. Felly 450 r wedi sgwario minus 120 a 120 minus 112.5 yw plus 7.5 yn hafal i 0. Os ni nawr yn rannu trwyddo i geisio symleiddio fan hyn, ni'n gallu ceisio symleiddio trwy rannu trwyddo gyda gwerth 7.5 i cael werth o 60 r wedi sgwario, minus 16 plus 1 yn haflu 0, oherwydd ni'n rannu gyda'r 7.5. Fan hyn nawr, oes modd i ni ddatrys gwerth ar gyfer r, os ni'n cywiro a sicrhau bod ni'n ysgrifennu'r pob term lawr. Felly 60 minus 16 plus 1. Felly beth yw'r dau rif sy'n lluosi i greu plus 1? So os ni'n dechrau roi cronfachau mewn, ac ni'n ffocysu nid ar y term gyntaf, ond os ni'n edrych fan hyn, plus 1, wel, rifau synhwyrol yw minus 1 minus 1, neu plus 1 plus 1. Ond ni'n chwilio am y ddau rif sy'n adio lan ar gyfer minus 16. Felly, mae'r minus 1 yn eitha ddefnyddiol fan hyn. Ar gyfer y 60 r, wel, 10 a 6 yn amlwg, oherwydd mae'r ddau term yn adio lan i roi gwerth o 16. Felly, os ni'n defnyddio hyn, 10 r ac 6 r, mae'r rhain i gyd yn haflu 0. Felly, mae modd i ni datrys gwerth ar gyfer r. Oherwydd, beth mae hyn yn dweud wrthyn ni? Mae naillai 10a minus 1 yn haflu 0, neu mae 6a minus 1 yn haflu 0. Mae hyn yn wir os mae gwerth ar gyfer r yn hafal i 1 dros 10, neu 0.1, neu mae hyn yn digwydd os mae gwerth r yn hafal i 1 dros 6. Os fi'n mynd i slide nesaf dros i helpu. So beth ni wedi wneud? Ni wedi roi'r ddau hafaliad at ei gilydd. Hynny yw'r y dau swm i anfeidredd, un ar gyfer un cyfres geometrig, un am ail cyfres geometrig. Ac ni wedi datrys mae dau gwerth ar gyfer r. Mae'r gwerth gyntaf yn 1 dros 10, ac mae'r ail gwerth yn 1 dros 6. Beth ni'n nawr gallu wneud? Ni gallu mynd nôl i ddatrys gwerth ar gyfer a. Ddatrys gwerth ar gyfer a, byddaf yn ddewis
yw'r swm gyntaf. Felly 120, 1 minus 1 dros 10, ac bydd hyn yn hafal i 108. Neu os ni defnyddio'r ail term yn hafal i 120, 1 minus 1 dros 6, ac mae hyn yn hafal i 100. Felly, mae'r gwerthoedd posibl ar gyfer R yn naill ai 1 dros 10 neu 1 dros 6, ac mae'r gwerthoedd posib ar gyfer A yn 108 neu 100. Felly, cwestiwn 6 marc yn dibynnu ar y ffaith ni'n gallu adalu'r swmau anfeidredd. Ni'n gosod pethau'n hafal ein gilydd, ac eto ni'n defnyddio'r sgil hyn o chwilio am gwerth ar gyfer R neu X trwy chwilio am y ffurf ax² plus bx plus c. A wedyn ni'n gallu cael dau gwerth posib, a ni'n gweithio nôl i ddatrys gwerthoedd ar gyfer y pob opsiwn sydd gennym ni. Cwestiwn 5 yn gwerth 9 marc. Mae 9 marc yn lot fwy na cwestiwn i 4 ar hyn o bryd, felly mae lot fwy o ystyried fan hyn. Mae cwestiwn 5 yn dechrau gyda ffwythiant sy'n cael ei diffinio gan fx yn hafal i 6x plus 4 wedi rannu gyda 3 term mewn cronfachau. Felly gweld 3 term gwahanol, ac mae rhan A yn gofyn i ni i mynegwch fx yn hermau ffracsiynau rhannol. Felly, i ddechrau, bydd rhaid ni adalu'r diffiniad a sut i adrefnu hafaliadau yn ffurf ffracsiynau rhannol. Ac wedyn mae rhan B yn gofyn i ni i darganfod y gwerth yr integriad hyn gan roi'r ateb ni mewn ffurf ln x. Felly, bydd ni'n mwy na thebyg yn defnyddio'r ateb i ran A i aildrefnu ran B i ddod o hyd i ateb go iawn. Felly, dechrau gyda ffracsiynau rhannol, beth gyntaf i gofio yw ni'n chwilio am ateb o'r ffurf A plus B plus C wedi rhannu gyda'r termau ar wahân, a dyma'r pŵer sy'n gadael ni i ddatrys yr hafaliad mewn rhan B. Felly, ar gyfer A, bydd ni'n chwilio am gwerth A mwyn rhannu gyda x minus 1, bydd B x plus 1, ac bydd C yn 2x plus 3. Mae hyn yn wir os mae'r gwerth ar gyfer 6x plus 4 yn hafal i A wedi llosi gyda'r termau arall, nid yw'r x minus 1, sef x plus 1, 2x plus 3. Adio'r term B, lle ni'n llosi gyda'r termau arall, sef x minus 1 a 2x plus 3. Ac y term olaf C yn hafal i'r termau x minus 1 llosi gyda x plus 1. Felly ni'n cyrraedd y pwynt nawr ni'n gallu dechrau datrys ar gyfer gwerthoedd ar gyfer A, B a C. Y ffordd gorau yw i ddechrau gyda term gyntaf, sef x plus 1. Beth allai wneud yw gosod gwerth x i fod yn hafal i minus 1. Os mae x yn hafal i minus 1, byddwn ni'n dileu'r term ar gyfer A, ac byddwn ni'n dileu'r term ar gyfer C. Felly, dim ond angen ffocysu ar y 6x plus 4 ac y term B, sef x minus 1, felly minus 1 yn hafal i minus 2, ac 2x plus 3, felly minus 1 fan hyn, so minus 2 adio'r 3, neu 3 tynnu 2 yw 1. Felly mae gwerth ar gyfer B yn dechrau dod allan fan hyn, sef y minus 6 plus 4 yn hafal i minus 2, yn hafal i minus 2 B. Felly mae gwerth ar gyfer B yn hafal i 1, oherwydd minus 2 rannu gyda
minus 2. Felly, os ni'n gosod gwerth fan hyn o 1, ni'n gallu dod ar draws nawr mwyn chwilio am y term nesaf. Ar gyfer y term nesaf, ni'n gallu edrych ar y 2x plus 3. I ddileu'r 2x plus 3, bydd rhaid ni gosod x yn tamed fach mwy camleth yn hyn. Bydd x yn haflu minus 3 rhaid ni gyda'r 2. Felly minus 3 rhaid ni gyda'r 2. Ond bydd hyn yn dileu'r term a b i ni. Felly, 6 minus 3 dros 2 plus 4 yn hafal i c minus 3 minus 1. Felly, os ni'n ystyried bod gwerth 1 yn 2 dros 2, bydd 3 dros 2 minus 2 dros 2 yn hafal i minus 5 dros 2. Ac am y term nesaf, bydd minus 3 plus 2 dros 2 yn hafal i minus 1 dros 2. Felly, ni gallu dechrau symleiddio fan hyn. Mae 6 rhannu gyda 2 yn 3, lluosi gyda 3 yw 9, felly mae minus 9 plus 4 yn hafal i minus 5. A mae c, mae'r ddau rein lluosi gyda'i gilydd, beth yw hanner hyn yw minus 5 dros 4 c, felly bydd gwerth ar gyfer c yn hafal i minus 4. Os ni'n symud i'r term nesaf, felly'r x minus 1, bydd hyn yn ddatrys y term a i ni. Felly, os mae x yn hafal i 1, bydd hyn yn dileu'r term b a c i ni. Felly, bydd 6 lluos gyda 1, so 6 plus 4, yn hafal i a, sef x plus 1, felly 1 plus 1 yw 2. A'r term nesaf yw 2x, felly 2 lluos i 1 yw 2, plus 3 yw 5. Felly mae 6 plus 4 yn hafal i 10, yn hafal i 2 lluos i 5 yw 10. A mae gwerth ar gyfer a yn hafal i 1. Felly, ni gallu rhoi popeth at ei gilydd fan hyn. Mae gwerth ar gyfer a yn hafal i 1. Mae gwerth ar gyfer c yn hafal i minus 4. Felly, ni nawr gallu rhoi popeth at ei gilydd ac ysgrifennu neu mynegwch yr hafaliad yn y ffurf sy'n cael ei gofyn. Os fi'n yn lle dileu popeth, os fi'n symud lan, tym bach fi gallu ysgrifennu mas ar y gwaelod. Felly, mae 6x plus 4 rhannu gyda'r x plus 1, 2x plus 3, a'r term gyntaf o x minus 1, yn gallu cael ei ysgrifennu fel 1 plus 1 minus 4 dros y termau penodol o x minus 1, x plus 1, ac 2x plus 3. Felly, ni wedi ateb y cwestiwn rhan A. Ar gyfer rhan B, beth ni'n gallu gwneud nawr yw weld oes werth i'r ddefnyddio hyn i ddechrau. Felly, edrych ar y ffwythiant sydd gennym ni, sef 6x plus 4, rhannu gyda x minus 1, x plus 1 a 2x plus 3. Os ni'n cymharu termau, mae'r x minus 1, gwmws yr un peth, mae'r x plus 1, gwmws yr un peth, mae'r 2x plus 3 hefyd yn hafal. Sut ydy'r hafaliad yn wahanol? Yr unig beth sydd yn wahanol yw'r gwerth 6x plus 4 a 3x plus 2. I fynd o 6x plus 4 i 3x plus 2, mae rhaid ni lluosi gyda hanner neu hanneru'r term. Felly, fi wedi tacluso lan y sleid i ddechrau weithio nôl fan hyn. Beth chi'n gallu gweld yw ffwythiant sy'n tebyg
ond yn wahanol. Beth sydd yn wahanol yw mae'r gwerth 6x plus 4 yn dwywaith maint 3x plus 2. Felly, os ni'n lluosi hyn gyda 2, bydd ni'n cael yr un ffwythiant. Neu, os ni'n lluosi hyn gyda hanner, bydd fx yn hafal i'r g of x. Felly, mae modd i ni ail-ysgrifennu hwn allan fel yr integriad gwerth hanner lluosi gyda'r 3x plus 2 i gyd dros x minus 1, x plus 1 a'r 2x plus 3. Ac os ni'n cofio, ni'n gallu symud y hanner tu fas, a wedyn ni'n gallu ail-ysgrifennu popeth ni newydd gwneud, sef y ffracsiynau rhannol, yn nhermau pob un ar wahân mwyn integri lot fwy syml. Sicrhewch bod chi'n deall bod ni ddim yn ysgrifennu 3x plus 2 fan hyn, ond 4, 6x plus 4, mwyn i hwn fod yn wir, bod ni'n gallu ysgrifennu allan yn nhermau ffracsiynau rhannol. Felly, os ni'n ysgrifennu'r integri ni eisiau ddarganfod, sef hanner 1 dros x minus 1 plus 1 dros x plus 1 minus 4 rannu gyda 2x plus 3 dx. Felly, ni'n gallu integri hyn yn lot hawsach, oherwydd mae rhaid ni adalu bod integriad o 1 dros x yn ln x, neu mae'r integriad o 1 dros x minus 1 yn hafal i ln x minus 1. Felly, ni'n gallu symud i'r cam nesaf, sef ysgrifennu allan y termau, sef 1 dros x minus 1 yn ln x minus 1, plus ln x plus 1, a'r term olaf, minus sign, ac bydd rhaid ni cael gwerth 2 ln 2x plus 3. A ni gallu cofio'r adio ca. Felly fan hyn, ni gallu ystyried ar draws fan hyn, beth sydd gennym ni yw ln a plus ln b minus m ln c. Hynny yw, os ni'n adalw'r hafaliadau ar gyfer adio log naturiol, sef ln a plus ln b yn hafal i ln a lluosir b, bydd ni'n gallu cyfuno rai nhw. Os bydd minus sign gyda ni, ni'n gallu rannu'r termau tu fewn i'r log, felly ln a dros b. Ac yr unig reol arall bydd y disgwyl i ni ddefnyddio yw'r m ln a yn hafal i ln a i bŵer m. Felly ni gallu defnyddio'r tri reol hyn i symleiddio'r rhain. A beth ni'n gweld yw, ni gallu jyst cadw'r gwerth hanner tu fas. Mae'r ln x minus 1 plus ln x plus 1 bydd y termau yn lluosi. Felly, os fi'n ysgrifennu'r termau x minus 1, felly x plus 1, ac bydd rhaid ni ail-ysgrifennu'r 2 ln 2x plus 3 fel ln 2x plus 3 wedi ysgwario. Felly, mae'n hwn nawr yn y ffurf mwyn rannu. Felly, ni chi rannu gyda'r 2x plus 3 wedi sgwario. Felly, os ni'n edrych fan hyn nawr, ni newydd darganfod yr integriad fan hyn, a ni wedi rhoi'r ateb yn y ffurf a ln g of x, lle mae a yn rif real, ac mae g of x yn ffwythiant o x. Felly, os ni'n ystyried, bydd a yn hanner ac bydd g of x yn hafal i
x minus 1, x plus 1, rhannu gyda 2x plus 3. Wedi sgwario. Felly, cwestiwn 9 marc. Lot fwy o sgiliau yn cael ei ddangos fan hyn. Mae disgwyl i ni adalw'r ffracsiynau rhannol, aildrefnu, lluosi trwyddo. Cofiwch diffiniad ar gyfer integri termau 1 dros x, yw'r reolau log hefyd yn cael ei ddefnyddio. Felly mae lot o bethau i ystyried wrth ateb. Diolch am ymuno yn y sesiwn gyntaf heddi. Croeso i chi oelio mas am y sesiynau nesaf. Ni wedi llwyddo ateb 5 cwestiwn yn y sesiwn heddi. Yn yr ail sesiwn byddai'n parhau ateb cwestiynau, gobeithio wneud 5 cwestiwn neu fwy tro nesaf, a diolch i bawb sydd wedi ymuno.